natumba. Hoy, check yung mga kauban. Hoy, check yung mga kauban sa isa. I-check ba, hoy? I-check ma'am, kita kauban mo, Bert. Tumani, Bert. Hoy, taga Jollibee. Tanawa, taga Jollibee. Isa-isa. Hoy, ma'am. What the fuck? Mo anak, bantay mo diyan eh. Grabe ba? Lingkod lang. Tumba gid siya. Lingkod lang. Tumba gid siya, tumba. Lingkod lang. Tumba gid siya, tumba.